Kunabuka msuso ku Nyumba ya Malamulo kusatira zomwe nduna yoona zachuma idalankhula ku nyumbayi. Anduna oona zachuma amene tonse tikuwadziwa bwino ndi dzina lija loti a Joseph Mwanamvekha. Iwowa ndi nduna yoona zachuma ku kumphika kumene kumaonesesa kunena kuti chuma cha dziko lino chikuyenda motani, nanga chikugwira ntchito zotani. Amenewa a Joseph Mwanamvekha ndiyemwe amakhala pikitipikiti kuonesesa komanso kuona mabajeti omwe akudusa ku Nyumba ya Malamulo ngati akulingana ndi ndalama zimene dziko lili nawo kuti lingakwanise kufikira zinthuzo. Amenewa a Joseph Mwanamvekha lero ku nyumbaku adalankhula statement ina imene idausa zolankhula zochuluka, kupangisa kunena kuti spika wa Nyumba ya Malamulo aletsetse nkhaniyi ndi kulola kuti amenewa aministawa abweretse nkhani ina yoti anthu ayikambirane. Iyiyi izachitidwe mkambirano nthawi ina. Ndipo andunawa amene ndiona zachuma a Joseph Mwanamvekha adauza Nyumba ya Malamulo kuti pali umboni omwe ukuonesa kuti anthu ena amazembesa mafuta a galimoto omwe boma limagula kumapatsa anthu ena ochita malonda a mafuta a galimoto mwachinyengo. Amwanamvekha afotokoza kunena kuti boma limene lapita lija, limene ndi la Malawi Congress Party, lakhala likuchita mchitidwe umenewu kwa nthawi yayitali. Iwo afotokoza kunena kuti boma limeneli la Malawi Congress Party limagula mafuta mu dzina la dziko, koma akabwera mdziko lino amawagulisa ngati ndi mafuta a private amene ali pansi pa wina wake. Ndipo izi zimachitika mwamtseri kamba kuti amagulisira makampani osiyanasiyana, ndipo mafuta akamadza mdziko lino amakhala kuti iwo achita kale mpangano, zimene zimachitisa kuti mafuta azisowa mdziko lino la Malawi. Iwo mukufotokoza kwawo afotokoza kuti mchitidwe umene wakhala ukuchitikawu ndi umene wenso wakhala ukuthandizira kusowa kwa mafuta, akukamba kunena kuti mafutawa akamadza mdziko lino amakhala kuti pali kale weni amene akuyembekezeka kugula mafutawa, ndipo mafuta amene amapitisidwa m'ma filling station kuti Amalawi akawagule amakhala mafuta osakwanira, kamba kuti makampani osiyanasiyana amakhala kuti agula kale mafutawa. Ndiye kuti pamenepa pali makampani ena kuti amatha kutenga thankala yonse kuyikhotesa ku makampani awo, mwinanso kuposera thankala imodzi, ndi kuti mathankala otsalawo apite m'ma filling station, zimene iwowa afotokoza kuti udali mchitidwe osayenera, kamba kunena kuti izi zimayenera kuti zifikire aliyense, ndipo ngati kuli kuperewera, ziperewere aliyense. Ndipo amenewa a Joseph Mwanamvekha adapitiriza kunena kuti chimanga choyenera kugawa kwa anthu ovutika, anthu ena amachigwiritsa ntchito pa kampeni komanso kuchisintha matumba kuyika makaka a chipani. Iwo adafotokoza kunena kuti chipani chimenechi cha Malawi Congress Party chidagwiritsanso ntchito kugawa chimanga chimene amachigawa mu dzina la chipani, komanso matumbawo makaka wake amawatsintha, ndipo mwanjira ina amasintha matumbawo ndi kuyika matumba amene ali ndi makaka a Malawi Congress Party a chimanga chimene chidali chaboma, chipani cha Malawi Congress Party. Mukufotokoza kwa amenewa a Joseph Mwanamvekha, iwowa amachitenga ndi kumakachigawa mu dzina la chipani ndi ganizo loti chipani chikuthandiza anthu osati dziko. Izi ndi zimene afotokoza kuti zakhala zikuchitika, ndipo atsimikiza kunena kuti iwowa ali ndi umboni pa zimene iwo akufotokozazi. Amwanamvekha atalankhula zimenezi, amkulu osungisa mwambo ku chipani chija cha Malawi Congress Party, amenewa yemwenso ndi phungu wa dera la Dedza Mlunduni, amene ndi a Moses Kunkuyu, anayima ndi kupempha wachiwiri kwa sipikala kuti awuze nduna ya zachumayi kuti atchule mayina a onse omwe amachitira mchitidwewo. Komano malingana ndi izi zidausa phokoso mnyumbayi, ndipo malo mwake sipikala wa nyumbayi adaletsetsa nkhaniyi ndi kunena kuti nyumbayi ipitirize kukambirana nkhani ina, ndipo malo mwake nkhaniyi ayambe ayipasa nthawi ina kuti aphungu apitirire kukambirana za bilu ya zachuma yomwe anabweretsa mnyumbayi. Amene ndi wamkulu wa boma mnyumbayi, amene ndi a Jappie Mhango, ndomwe adafotokoza zimenezi. Koma pambali ponena kuti nyumbayi idalesesa izi, nkhani ndionena kuti amenewa a Joseph Mwanamvekha adatsimikiza kunena kuti ali ndi umboni wa zonse, ndipo ngati nyumbayi ingafune kunena kuti maumboniwa abwere, Iwowa ali wokonzeka kubweretsa maumboniwa kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chakhala chikuchita izi kwa nthawi yayitali. Ndipo nyumbayi itavomerezana kusintha kwa nkhani ndikuti nyumbayi iyambe kukambirana zokhuza bilu ya zachuma imene aminister adabweresa. Nyumbayi idakambirana ndipo biluyi idachita pass. Bilu imene adabweresa mu nyumbayi amenewa a Minister of Finance, imene tsopano idayamba kukambiridwa after kukhansulidwa kwa nkhani imene adabweretsa iwowa, yomwe amafotokoza kuti chipani cha Malawi Congress Party chakhala chikugula mafuta nkumagulisa mwa private, komanso kugwiritsa ntchito chimanga cha boma nkumakagawa m'misonkhano ya zipani, yomwe amasinthanso matumba achimangawo nkumawayika matumba omwe ali ndi makaka a chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo bilu imeneyi inali yokhuza kunena kuti boma likufuna litabwereka ndalama zokwana 38 million euros kuchokera ku European Investment Bank, EIB, imene cholinga chake ndikufuna kuti igwiritsidwe ntchito pa project yokonza M1 Road Rehabilitation 2, imene malingana ndi a Joseph Mwanamveka adafotokoza kunena kuti program imeneyi ndipo ndalama zimenezi zithandiza kufikira ntchito yofuna kukonza msewu omwe ukhale waukulu 347 km wa M1 Road, ndipo cholinga chake chachikulu ndicho kuti uchokere kumpoto kukafika kumwera. Msewu umenewu ukhala ochokera kumpoto kufika kumwera kwa dziko lino, kumene ukhala ukulumikizisa chigawo chija cha Tanzania, kumene akuganiza kuti ukhale ukuthandizira kuti dziko lino likhale likulandirira katundu kuchokera mu mzinda uja wa Dar es Salaam komanso ku Durban mu mzinda uja wa South Africa, umene ukhale ukulumikizana ndi msewu waukulu umene udadzera ma cities awiri amenewa, umene ndi waukulu ukwana 1145 km kuti ufike mdziko lino la Malawi. So msewu umenewu wa M1 Road ukhala ukulumikizisa mizinda iwiri imeneyi, kamba kona kuti ukhala uchokera kumpoto ukafikanso kumwera, umene ukhala ukuthandizira kuti katundu yense amene amachokera m'mayiko osiyanasiyana imwe amafikira ku Dar es Salaam komanso ku Durban pakhale kosavuta kuti adzifika mdziko lino la Malawi. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti project imeneyi ikhala yochita cover kamene kuti ikhuza madera okwana 5, omwe ndi Kalonga Songwe, Kacheche Chiweta, Jenda Mzimba, Kasungu Jenda ka and Kamuzu International Airport, ndi kuphatikizapo ma pavement construction osiyanasiyana, pavement construction amene ndi modusa madzi ndi mosiyanasiyana momwe msewu ukhale ukumangidwira. Iyi ndi nkhani imene inadza kamba kakuletsedwa ka nkhani ina imene tafotokoza kunena kuti amene wa Mwanamveka anabweretsa nkhani ina imene akufotokoza kuti chipani cha Malawi Congress Party chakhala chikuchita zinthu zosayenera, zimene wadafotokoza kunena kuti mafuta amene akhala akugulidwa kunja mu nyengo ya chipani chimenechi akhala akugulitsidwa kwa anthu mosasata malamulo, kamba kunena kuti chipani chimenechi chimagulitsa mafuta wangati ndi mafuta a private. So timve maganizo anu through comment section imene mwayionera nkhani maka yokhuza momwe ankachitira amene wa Malawi Congress Party, komanso kuphatikiza nkhani ya project imene yapasa bilu yake ku Nyumba ya Malamulo kuti boma likuyembekezeka kumanga msewu umenewu, umene cholinga chake ndi kulumikizitsa madera osiyanasiyana, amene ukhale ukuthandiziranso kuti katundu yense yemwe amafikira ku Dar es Salaam komanso kuchokera ku Durban mu mzinda wa South Africa kukhale kosavuta kuti adzifika mdziko lino la Malawi. Choncho Nyumba ya Malamulo yavomera kuti boma lipite likangongole ndalama imeneyi yokwana 30 million euros, 30 million euros, imene cholinga chake ndikugwiritsa ntchito kuti amangire msewu umenewu. So mu video ya mtsiku la lero mudali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.